Ryu powerful, mesin bor tembok bisa, kayu bisa. Untuk kelas newbie pemula nggak dipakai tiap hari ya lumayan. Lihat apa dalamnya. Handle, handlenya lumayan. Ada variabel speed, dari kanan dan kiri ada, kuncinya juga ada. Warnanya ngejreng ya, warna hijau. Ada manual book, kayaknya nggak usah dibaca dah, disimpan aja dulu. Ada habis kosong. Powernya 600 watt, maksimalnya 13 mili. Capacity. Coba ya. Sedikit kurang presisi untuk produk sambungannya. Nah, kurang presisi ya, bagus lah untuk harga 300 ke bawah ya. Lumayan. Tes speednya. Ya, untuk drill temboknya fungsi. Oke, sekian.